Dobar večer, dragi gledalci, vravimo se sa Marakane, stadiona Crvene zvezde, gdje će naši momci modri početi utakmicu protiv, tako reći, Cigana. Evo vidimo sada, vijori se ta zastava Lige šampiona. Suci kreću klase, vidite naše momke modre kakve su, svi odvaljeni, vidite, sve su jaki, veliki, snažni, mišićavi. Vidite našeg vratničara kako je lijepo obrijan. Vidite, ima i Pepsi kapitena, a sada dolaze i oni drugi. Evo vidite, ovo je čovjek Miljač, poznat po alkoholu, Bajković po tetovažama i razvratu. Da ne pričam, da ne nabolavam, najbolje ćete vidjeti na... Evo te vidite Mladenovića, njega ne možete vidjeti, on je kao providan igrač. Vešović, metar i šumska jagoda, ali evo ga i Mudrinski čovjek bez kose koji je najopasniji u njihovom taboru. Ja se ispričavam, dolaze mi u susret neki, tako riječi, cigani. Moram se udaljiti. Držimo fige našima modrima i mislit ćemo da će pobjediti. Ovdje osvojiti 3 boda i vraćamo se prvim lijetom za Zagreb. Počeli smo Mudrinskima loptu. Dakle, lopta do Mladenovića. Znači, samo koncentrisan. Evo ga Lazović. Idemo. Evo ga Miljaš. Jebi sam ranije. Drž ga jebom, ja. Pazite da ne ispadne. Pazi, ajmo koncentrisano. Dobro, Viki. Evo, ajmo dobro. Brate, kako se nikdo ne otvara? Ajmo, Maksim, Gorki. Ne puštaj ga, nema zebanci. Hej, juj. Ajmo, brate, ajmo ozbiljno, ne možemo tako. Nema kome da doda, bok ti je. Jesu oni mutavi, ali možemo bar sa Dinamom da pobijemo. Ajmo, treba dočka. Ajmo, Jovane, trči, Jovan trči. Ajmo, Kasa, evo ga. Ujebem ti sunce. Ajde. Šta će Jovanić napred, jebem i ti mater, vrati se pozadi, čuje odbranu. I onako znaš koga imaš na golubre jebote, bog. Znaš koga, ko ti brani? Isus. Ajmo sad, otvorite se. Nisu otvoreni odavno. U obrani su otvoreni do jaja. Ajmo, čavo. I najbolji vezni igrač Europe šutirao Čava Dimitrijević. Ovo je udario glavom sa tim. Da pucam u gol, jel? Veško ako skoči jebote, nećeš ti da skačeš, idi u pičku matinu. Znači, gdje će ovaj Mikić? Gdje će Mikić? Pa tvoje mjesto je pozadi, bre, čuvaj bajka, bre, jebote. Ajmo, čavo, vrati se. Tako je, bre, Mladenović. Ajmo, mudri. Ej, karton, palio se, bote. Evo ga ovaj što. I Miljaš, još uvijek nije ispario alkohol iz njega, ali igra dobro. Zdravlje čuva, ajde. Ajde bre. Ajde bre. Ajmo bre. Da im tutnemo. Ne! Ujebem ti sunac. Ali Isus! Vojko! Tako je najstor. Mačka. Svaka ti dala baj. Evo ti ovo. Ajde otvorite se. Evo ga Vešović. Ukaka ovdje gleda. Mudri! Banjec! Gdje mi biješ jebati? Njegova pluća otišao na pivo. Njegova pluća kučuna ko ne može da trči bok te jebo. Koji faul, daj bre, šta je ovo? On kad je snimao pluća, na snimku sve je bilo crno bok ti. Kaže, evo ga, ajmo pušač, trči jebo. Vidi me u pičkome. Sad je ono u fazonu. Ajmo, evo ga. Ovo čujete disanje Miljaša. Kako Mudrinski. Evo lopta. Evo, mudri.
Ognjen Mudrinski, Ognjen Mudrinski. A, ljudi moji, 0-1. Pa Idemo. Tako se igra. Pogod je naša vratnica. Nećemo da gledamo replay, to je... Prljava igra crveno-belih. Gdje? Evo ga Vešović. Evo ga Šimunić. Vrsaljko. A ovo, brate, ko je mali. Ovi kao... Ali Veško, evo ga Veško. Posjeduje sve kvalitete vrhunskog igrača, znači posjeduje sve što vrhunski fudbaler može da ima. Dres, kopačke, šort, štucne, štitnike, samo nema fudbalskog znanja. Ovdje zamka. Julio, jebem ti sunac u pičku. Bećeš, Bečeraju, vrati se nazad, Bečeraju. Vrati se nazad, Bečeraju. Bečer, pa, nebo slijed. Daj. Omiljena hrana Bečeraja, Bečer paprikaš. Bečarac. Ajmo Lazo, jebote. Vidi ga Laza. Jel ima dole neku? Laza trči rekreativno sam za sebe. Gledaj ga, majke. Pa brate, pes je realno. Jebem ti, sunac u kuću. Milijaš, boga mi. Milijaš otiče po cigare jebote. Eno bile zapadnoj tribini. Kod one trafike, ono, kod zapadnoj. Eno ga u kanalu puši, bog te jebo nije. Da ga ne vidi. Vrati se Milijaš, ne vidi. Znači nema krljanja. Jebate ovi nam. Ovi nam zapržili čovjek. Jebem ti suno, šta je ovo? Zakočio! Offside bre! Nije? Jebem ti mate, ti jebem i pesme. Jebem ti Japanci. Ti jebem mate, 36-1. Opet moram se boditi sad. Bez puške jebate. Evo ga Lazović, ali... Čao, trči ko ludi. Brate kako sport. Vidi Čavo, trči ko ludi. Ubaci! Kasalica bre, mrtav. Evo ga Bez Lazović. uvrede. Ma kakav pas ubaci, gledaj. Na glavu. Skači. Vešović, jebote. Evo ga Čavo, fudbalski znanac. A daj Čavi bre. Jebem, vodiš. Ko daješ Čavi gol te... Gledaj. Evo ga Beći, Fatić. Bečarac. Jao, sisi ti jebem. Ajde, drži. Jebo. Vidi ga! Šta radi bajka? Evo više zebanci, ono se sad desilo nikad. O, izvadi jebo mu jama. Idi! Ajmo kaslice. Idemo! Ajde, kurva se! Evo kaslice, ajde! Ajde, kurac. Evo, jebi. Evo ga Mudrinski. Čekaj sad, šta rekao sam? Ajde gore! Evo ti gore. Čao! Ajmo Veško, uđi. Daj, odamo! Uđi babalje! Oj, mrtav, brate. Vidi ga, pada mi vudi. Jebem ti sunac, ali klizavo jebe. Pa što Poledilo. Poledilo. Vidi ga, opa, ajmo. Nema drpanja, nema ševanja. Pazi, Maksimo, uzmi loptu bre, moramo da idemo dalje bre, čovječe, mora da ti voda ovdje. Ne, jao. Ajde gore! Mrva Jovanović, opusti se. Buri se jebe. Aj bre, otvorite se. Ne brini Čavo tu, brate. Ajmo u pola da pređemo za promenu. Evo prilike, evo Vešovića koji trči, evo Vešovića, vrsnog fudbalera. Evo ubaci babu za ali baba, ajmo, Veško. Šut! Jebem, prebacio je na mene. Pa ćemo da primimo gol. Jao, ispada smo koji izvoz. Jao, jebem mi ti mater sad. Kako prođe bre, ovako bre. Ne možemo, ne znam, zajebamo se. Jao, beći da jedno skaču. Aj mudri. Baci. Evo ga, idemo. Baban. Ajmo, vrati nazad. Gol, ma da bre. Bravo, ajde bre, jebote. Evo skotitak! Tako je bre. Zabio ga je Babalj. Ali Babalj. Ali Babalj. 40 razbojnika. Ali Babalj i 40. Ajmo Veško, sine. Ovaj Milijaš, dobro razumim ga, svako kad se napije hoće da se bije. Jeste, da. Nema veze, nije crveno.
Ajmo Čavo skačeš. Čavane. Šta je sa Čavom, ne prepoznaj ga. Ajmo Mikana je. A vidi ga sad, šta hoće da... Evo ga, samo nemoj da... Beži dole, beži. Beži. Oći ti da. Ajmo Bajko. Vidio je O, Milijaš. Majkoviću, nije ovo ring da ti boksuješ. Jebo ga Lazović, juri kao da ima 34, ako ima 20. Babalj, sine, to, šta mašeš rukom? Ajmo centar šut. Šta mašeš rukom? Centri ide. Golmane, znači kako su radili po svaki golman. Glupi, kelava. Ajmo. Počelo je da puca. Ajmo! Malo iza. Dobre, evo ga Milija. Ajmo Milane! Ja, kurac popio je. Ne vidim. Ajde. A jebi ga kad zatrokira kad ovako. Ajmo bre. Ajde, igraj, bori se bre. Bori se. Ajde. Još jedan. A ne, bre, sunac kad krenemo ti, jebem ovako, u pičku da ti jebem. Nemoj da se zajebavaš, nego igraj. Držim ga! Ne! Izbaci! Jebem ti. Idemo! Zjebavaj se! Pa može! Vidi ovo, ajde, trpaju nas jebotamo da im damo gol. Ajde, što se dira? Jebem ti ko da igra neke Ajde bre, jebote, Dinamo Zagreb. Ajmo, idemo. Ajde, bacimo! Vidi kako baca, kao... Svakog igrača, ajde, tako idemo. Idemo sine. Dole. Ajde Lazo! Idi! Ajmo! Idemo drugi. Pa šta ide, vidi ga kak je mrtav, vidi mrtav. A ne može Nikolas, moje ospori. Ma jo. Jo, vidi Miljaša. Jeboti. Ostavi cigare, Milija, ostavi cigare. Majka kaže ostavi cigare. A šta je bre? Ajmo, jebem ti, sve ti je. Vidi Babel igra odbrane. Ja, kurac. Ajde Miljaš! Idemo. Ili Čavo! Sad idemo, ljudi! Dobro! Šavaš, promenio cigare pa ne može... Jao, samo ti zove čao! Trčio mesto je. Jao, Čao, prešao se Dinamo. iznad grede! Igrača! Pa vidi, ovo čao nam Sad sam ga pročitao ko buka, brate. Ajmo selo, mami u selo, u Sesvete. Ja. Uzmite mu. Kudem! Aj bre! Nemo da ispadnemo. Miki, ovo je Ronaldo. Ajde Babel, Ajmo, Babel! Istripovo Ronaldo. I Milija! Ajde, baci gore. Idemo, moramo da prođemo. Evo ga Babel. Jao! Više sam pokušao pamet. Napadu. Ajmo, Babel! Četvrta sa šest! Ništa, ko si Babel. Ne otvara se niko, to je naš problem. Ajmo, idemo, brže. Ajmo dole. Ajmo, brže, idemo. Ajmo da mi tutnemo na kraju. Evo ga, a pušaču baci. Da ju baci Kadu, on će Baci mu. Pa ne, njema. Centar! Babel. A mrtvak bre, ovi Lazović, centriraju ku stvarnosti bre, realno su radili. Jo, brate, nema igre bre, nema šuteva na go, imamo još jedan. Gore. Džabe nema niko. Idemo. Ajde. Idemo, to! Ajmo Mikile! Ajmo Miljaš! Alkos! Ajmo! Vidi papi pivo je ima! Radi se u kofi pored terena! Outli! Idemo, Miki Miljaš, 3-2, zgoditak! Crvena zvezda vodi sa 3-2. 8 na semaforu, ispadne semafor na pola. Miljaš polupijan igra bolje od celog Dinama i to je 3-2. Ajmo Miki! Daj, dok da se sprdamo. Nemoj samo Kubur dobro. Neće. Nemoj samo Kubur. Znači vadi Maksimović. Svi nazad. Neću da igramo kod piča. I ovaj... Ne. Napad je najbolja ofenziva. Defanziva.
I Janković je nazad. 0 produžuje, svire! Svire kraj sudija! Svire ne išteklo! Tako, Pobjeda crveno-belih. Bravo! Evo javljam se ovdje iz tunela, ne smijem da izađem. Prljava igra crveno-belih, čekat ćemo ih u Zagrebu. Pa mislim ovo nije u redu. Dobro. Ovo je diskriminacija. Ovo je diskriminacija. Tužit ćemo. Kakav bre, jebote. Mudrinski najbolji. Čala, čekaj, od Čala, a Miljaš. Čavo majstore, Čavo majstore. A, dobro, Dobro, nećemo. Htjemo se